Bonjour à tous. Nous allons continuer avec une nouvelle leçon que nous allons tous aborder. Je vais parler aujourd'hui de la contrainte default. Contrainte default. Alors, la contrainte default est utilisée pour insérer une valeur par défaut dans une colonne. La valeur par défaut sera ajoutée à tous les nouveaux enregistrements si aucune autre valeur n'est spécifiée. Nous allons sans plus tarder créer, n'est-ce pas, une table avec une valeur par défaut et voir ce que ça donne. Je commence, je vais show data basis. On prend notre fameuse base de données M1 ABDD 23. Alors, je crée une table que je vais appeler par exemple notre fameuse table individu là. Bon, cette fois-ci je coupe un div. Ok. Je prends identifiant int, que ce soit un entier, not unique. Nous pouvons dire auto incrément. Je prends prénom. Var char 55. Bon, même 35. Non. 35. Je dis adresse. Varchar 55. Ville. Varchar 55 et j'introduis default ici. Je dis par exemple Kinshasa. Kinshasa. Je ferme. Constraint PK ID. C'est juste pour la question de conformité. Hein.
Je ne sais pas qu'est-ce qu'on a oublié ici. On n'a rien oublié. Alors, qu'est-ce qu'on a fait? Ok, on recommence un peu là. Prénom, oui. Non, oui. Adresse. Bon, on enlève d'abord la clé première, là, on va voir si ça donne. C'est pas ça. Ok. On avait une parenthèse de trop sur Kinshasa là-bas qu'on avait mis. C'est un peu ça. Alors, je viens de créer ma table indiv. J'ai mis une contrainte default sur la ville. J'ai dit par défaut la ville c'est Kinshasa. Alors, lorsque j'ai dit insert into un div, ok, j'ai dit par exemple values, je fais ceci, prénom, je dis baby, nom, je dis Kabatou celui-là, adresse, de la paix. Bon, je vais le mettre même là. Ville, je mets par exemple Boma. Ok. Ok, c'est entré. Alors, j'ai dit select all from indiv. C'est ça. Alors, je fais ceci maintenant pour vérifier pour vérifier, j'enlève Boma ici, je mets par exemple des livres, je mets le nom Kaba, sera
ici, je dis par exemple, ça sera, j'ouvre la parenthèse, identifiant and prénom nom adresse. Ok. Je ne mets pas ville. Vous voyez là, je prends identifiant, prénom, nom, adresse, ville, je ne mets pas. Alors, je valide. Vous voyez, il est entré. Je n'ai pas mis la ville, mais il est entré ici. Alors, si je lui dis select all from Indiv, vous voyez, Kinshasa est affiché. Parce que j'avais déjà défini la ville par défaut, c'est Kinshasa. Mais en insérant ici, je n'ai pas inséré la ville. J'ai juste, n'est-ce pas, remis les colonnes par lesquelles je vais pouvoir insérer, sauf la colonne ville. Mais comme j'avais déjà dit que la ville par défaut, si je n'ai pas saisi une ville, c'est Kinshasa. Et voilà, Kinshasa est apparu. Donc voilà comment vous pouvez faire avec la contrainte default. Alors, donc, c'est un peu ça. Ça peut se faire de la sorte. Donc, exercez-vous là-dessus. Vous allez pouvoir bien comprendre ça. Faites 2-3 exercices, 3 exemples à l'appui et ça va passer sans problème. Alors, vous pouvez faire aussi alter table individu, indiv. Alors, pour modifier, n'est-ce pas, la ville qui est là. Ok. Donc, je vais dire, j'essaie d'abord d'insérer quelque chose. Je vous montre qu'est-ce que je peux insérer. Je peux changer. Je dis, je ne veux pas que la ville par défaut puisse être Kinshasa. Je veux que ce soit par exemple Kananga. J'ai dit carrément alter table indiv, n'est-ce pas, indiv, et j'ai dit alter ville set default. Je dis par exemple Kananga. Point virgule. N'est-ce pas? Maintenant, si j'essaye d'insérer, je change ici l'adresse. Avenue 265 avenue Mfumu Lutunu. Ok. Je dis par exemple ici Zubeda. Bon, je laisse même l'histoire là. Ok. Voilà. Et je n'ai pas mis la ville. Je valide. Ok, c'est entré. Select all from Indiv. Vous voyez, ce n'est plus Kinshasa, c'est Kananga par défaut. Donc, j'ai modifié, n'est-ce pas, la contrainte default.
C'est comme ça que ça se passe. Ok. Alors, la contrainte default peut aussi être utilisée pour insérer des valeurs système. Vous avez par exemple, je vais vous le montrer, je lance un peu SQL Server. Je lance un peu SQL Server pour vous montrer comment on peut faire une contrainte default. Une contrainte default. Bon, je lance un peu SQL Server. Je vais voir ce que ça donne en SQL Server. SQL Server. Je suis en train de lancer SQL Server pour vous montrer comment ça peut se faire aussi en SQL Server. Mon SQL Server a des petits soucis. Je vais juste relancer MySQL. Je vu que je dois d'abord corriger mon SQL Server là. Il a des petits soucis, je l'avais, n'est-ce pas? Use M1 ABDD23. Select all from div, c'est ça. Ok, c'est ça notre table. Il est temps pour moi de corriger un peu SQL Server là. Et je vais revenir vers vous. On va le faire. C'est-à-dire, je disais, la contrainte default peut aussi être utilisée pour insérer les valeurs système en utilisant la fonction comme getDate. Cette fonction-là, ça sera en SQL Server qu'on va la faire et il est temps pour moi que j'arrange un peu mon SQL Server là. C'est comme s'il a des petits soucis de connexion. Alors, vous pouvez faire alter table comme je venais de le faire et vous modifiez, n'est-ce pas, la ville par défaut ou votre contrainte par défaut que vous avez fait. On l'a fait ensemble avec vous là-bas et il n'y a pas de souci. Vous pouvez aussi supprimer cette contrainte default. Juste dire, qu'est-ce que je peux dire par là, juste dire alter table. Par exemple, notre table ici c'est un div, ok, et vous dites alter maintenant, par exemple ville, drop default. Ok, lorsque vous validez, vous allez supprimer la contrainte
default. Alors, ça se passe aussi sans commentaire sur SQL et Oracle. En fait, maintenant, la spécificité sur SQL et Oracle, c'est, vous allez dire alter table, n'est-ce pas, un div dans les cas d'espèce, et vous dites alter, ok, alter, au lieu de dire ville directement, vous dites column, ville, par exemple, et vous dites drop default. Là, c'est en SQL Server, en Oracle et en Microsoft Access. C'est comme ça que ça se passe. Et en MySQL, on enlève juste column. Voilà ce que vous devez retenir par là. Mais le reste, c'est presque la même chose. Voilà, j'ai terminé avec la contrainte default pour que ça puisse pas être trop lourd. Au prochain numéro, nous allons, n'est-ce pas, parler des index, les index. On parlera, pardon, des index. On parlera des index comme ça au prochain numéro. Merci beaucoup. Au suivant.